Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:54. This Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mahitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat mayad nga hapon naman. Good afternoon Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Isa naman kay edisyon, isa naman kapapangalagad sang industry nga palatuntunan. Lunes, Tubtob, Sabado, Action Reports Afternoon Edition. Sa gihapon, yan kita sa medyo makanay-kanay nga panahon. Bau kainat temprano pa. May mga alas 2 kaina mga ka-aksyon. Kanamo sa mga nagtangla sa langit bagol man sa pagpormasang daw kakululbaan. Ang galom do diri sa area sang kunari ka diri sa Bacolod sa nabaybay nga area mga ka-aksyon may nagaporma kaina nga maitom nga galom mo. Malanon gid basta katupa tong ulan dito sa maliw-liw nga lugar. Ay kung basko ang ulan, inang galom na mga ka-aksyon nipis man o kon namol ko na nung plastada. Nung yasa nga porma, mabalaan mo ganyan nga patong ulan kaya ginadala na sang tubig. Tubig ulan bla. Mabalaan mo ganyan mga ka-aksyon nga nagadalhay padalo mo. Ang galon pasalamat kita nga dali sa Bacolod City. Tuno talit lang ato sa nga esperensyahan sa buong hapon. Ate ulo aligmat lamang kita. Ang magamoni ka ng plastada sang ibabaw sang langit kung magtangla kita, preparar kita temprano. Para hindi kita maalang-alangan. Labi na kung mayroon kita sang kanagtuan. Inyo ka-aksyon Marlon, Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sang balita lokal, COVID-19. Mobile vaccination bus sang Bacolod. Nga plano baklon sang alkalde, ginatinguan nga matapos ang proseso. Suno kay Konsihal Reneseto Novero. Una sa balita, una sa aksyon. Mobile vaccination bus. Tikon matigayon, may siling kita mobile. Amo niya makadto sa mga lugar nga mayara sang dapat nga bakunahan. Man may kabudlayan man esperensyahan kag may kabudlayan ang mga ka-aksyon naton nga mga may edad na bala. Bisan nga di huben pa, hindi makabig senior citizen, pero may ara sa ginabatyag, nakasakay sa wheelchair, may ginabatyag. Di may kabudlayan ang mga ka-aksyon sa pagkanto, pagpadulong sa mga vaccination areas, vaccination sites. Di isa inis ang pinakatinutuyo siguro. Ako sigurado kung isa inis ang pamaagi para nga ang pagbakuna maka-aksyon ang mga vaccinators. Amo na mismong personal nga nagakadto sa balay sa dapat bakunahan o kung sa barangay na lang nga ginestaryan sang dapat bakunahan.
Teko na istorya, bakunahay sa barangay ang paghahambalan. Bakunahay sa barangay. Ang barangay Alangilan, Kabog, Granada, kag Handomanon. Mga barangay sa Bacolod nga may pagbakuna ginpatigayon sa mga adlaw. Ang cluster naman dara sa Andres Bonifacio Elementary School, Abis Cluster ginatawag. Kag SMX Convention Center. May ara man nga pagpadayon sang pagbakuna sa mga adlaw. Ang iban nga barangay mga ka-aksyon naka-schedule boss. Ang iba naka-schedule naman sa masunod nga adlaw. Ang sunod permi ini nagapa-aksyon mga ka-aksyon. Permigid nga nagapahanumdum sa mga luyag magpabakuna. Hindi pwede ang diretsuhanay ni. Hindi pwedeng diretsuhanay. Una may dapat ka mga sundon nga proseso. Ang unang nga himuunod nyo dapat anay nga magparehistro online lagi sa ginahatag nilang link. Hulat-hulat ka mo sang pilakadlaw. Ang ibang gani hulat sang binulan. Pero hindi man perme guro. Ang nagahulat sang binulan siguro natabuan na bala. Medyo may pulo problema ang pagparehistro nila o kon way lang makita yung sigida ang ila sa dingagalan. Basta hulat-hulat lang kami yara sang proseso nga dapat sundon. Ang tinutuyo sila mag-aksyon para malikawan ang pagtililipon kag matuman yapon ang ginatawag nga physical and social distancing kabahin sang health kag safety protocols. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Kaya mo na pagkatapos ka magparehistro ka mo online, hulat-hulat ka mo sang pilakadlaw. Ang Emergency Operation Center kod AOC agi sa COVID-19 Vaccination Council amon nang magapabalo sa inyo kung saan o ang inyo schedule nga dapat kamo bakunahan. Hindi po hindi ginatawag nga walk-in, kundi dapat gid nga magsunod sa proseso. O sa iban pa dara nga wala mabakunahan o kung wala makapabakuna, dapat desisyonal sang mas temprano agod hindi mabilin sa tamtaman. Kasi kung makadesisyon ka mo nga yes, mapabakuna na ka mo o mapabakuna ka mo, kag igo mo rahon, tuway na available nga bakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Ang report ka na ba ito naton nga daan, isa ka COVID-19 vaccine. Hindi ko lang ma-sure, no? Kung na mo ginang bili, pero ang presyo sang kada isa ka COVID-19 vaccine, 3,000. Masakit na nas bulsan, 3,000. Di subong kung mapabakuna ka aga sa gobyerno, libre niya. Ang mga ginasiling mga ka-aksyon nga naglain matyag, ang ginasiling natapikan gyapon COVID-19 nga nagkalamatay, bisan pa nga nabakunahan sa nga COVID-19 vaccine, normal ina nga hitabo mga ka-aksyon. Hindi na malikawan nga mga hitabo. Siguro natabuan din na iya nga hindi gid maayo ang kondisyon sa ila sa nga lawas kag mayara sang ginahop tanda sa nakadaan nga masakit o kon balatian. Ang fully vaccinated nga mga tao diri sa Pilipinas sus kadutay pa lang katama. Mga sobra pa lang mga 3.5 million jutay pa na katama mga ka-aksyon. Ang populasyon sa Pilipinas as of last year, 2020, namuno ko ito nagligan mo. Permado na niya ni Presidente Duterte ang ining record ang mag-declare ikaw sa population sa isa ka nasyon parehas na rin sa pungsod Pilipinas. Kinahalan na sang presidential proclamation kay dapat amugin ang figures o kondatos nga kinalahon. Ti Pilato, 109 milyones ng taos Pilipinas. 109 milyon na. Kaya ang target sang ato sa gobyerno mga ka-aksyon para malabot ta ang ginatawag nga herd immunity. Kaya nang pwede na kita makamat-amat balik bala sa normal nga pangabuhi. Herd immunity. Sa 109% o kung 109 milyon kaya mga populasyon sa pungsod Pilipinas, dapat
70% sila. Dapat mabakunahan na kontra COVID-19, dapat fully vaccinated na. Di butang ta. Ang 100 million, 70% yay 70 million, di ba? Butang ta na lang da. 70 million. 10 milyones ka mga tao dapat bakunahan sa Pilipinas kontra COVID-19 para malabot ang kinatuwag nga herd immunity. Ang fully vaccinated individuals, fully vaccinated people sa Pilipinas, 3.5 million pa lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasipon ta, July na kita subong. Malabutan pagkit siguro na Disyembre ni. Or depende sa kanamuon sa mga bakuna nga naga-inabot diri sa Pilipinas kagad bakuna nga ginahatag sa gobyerno nasyonal bilang share sa mga local government units kag depende man sa kanamuon sa mga tao nga luyag magpabakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Di man pwede nga bakulon ng tao para lang mapilitan mapabakuna. Way man sang kasuguan, way sang layis Pilipinas mo. Nga nagamando nga tanan nga kwalipikado sa pagpabakuna dapat magpabakuna gid. Namat-amat lang ni sila mag-aksyon depende base man sa hangyo sa pangabay sa ato sa gobyerno. Sige, alas 5:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy sa mga hapon mga ka-aksyon damo sang nakibot. Amo naman sang ay na no naman. No nga muna ang ila sa ring reaksyon damo sa mga naginuwa sa ila sa ring balay sa mga buildings ni Ginaho. Nga ano tabo brown out naman eh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. May unscheduled power interruption. May mga alas 2:30 kaina sang hapon mga ka-aksyon. Pero way man magdugay ko na. Way man magdugay mga 20 minutos man lang. Hindi gid malikawan. May ara sang napiktuhan daraho. Gura mo ni resulta sang pagbagosbos ang hangin blakina. Kay tulutimo ko na sa sagwaho. Kulpi lang lumabay ang baskog nga hangin. Ang yahong pinggan kag pasos kilid ko na dagdag sa lamisa bagod man sa kabaskogon sa hangin. Manari kami dari sa ikapat ka madalgan sa building mo. Kung nagwa kami dira sa lobby, mga ka-aksyon may open na nga space, espasyo. Dira gid kay na labay ang bagosbos ang hangin. Di siguro amo to. Amo gito oras kina, katimo-timo ko sa gwa na. Nga mga alas 2 gito, o alas 2:30 man. Ang Bacolod Reclamation 69 kV transmission line nag-trip automatically tripped tagon man sa fallen branches gigos linya Gonzaga feeders 1 to 6 reclamation feeders 1 to 5 amo ning apektado kay na diri sa downtown ho bao rinagong naman ang mga ang mga generator hindi malikawan na. Pero napiyaran nyo, sako, burn out permi, di ba? Tamo sa mga tao, mangkot sakon, aksyon maran nung tabos di ko man. Per mega kadula ang power sang kuryente. Gulpi lang kag kon magbalik ko no nag-ala Christmas light ang ila sa nga suga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa amon to, sa barangay na amon to, amo gid man nagakatabo to. Yaman dapat kun tani mapagwasang patod kag tulid nga pagbatag. O ang Central Negros Electric Cooperative o kon SEDECO. Tapon nga daan mga ka-aksyon damo sa mga napiktuhan sa nga power interruption man 12 ka oras ginto. Inigo ko din sa mga sa may southern na Bacolod ho dalahig patungsunan sa bago. Amo na dapat mangin Boy Scout kag Girl Scout kita laging handa sa tiyon sang brown out. Una sa balita, una sa aksyon.
Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, o illegal nga droga ginatawag nga ecstasy. Amo ning droga nga ginausar sa mga mahilig bla sa party-party. Ari naman o, kuntani nakalusot naman, pero natukiman. Ang balor sa mga Aksyon, 9.5 milyones nga suspected party drug nga ecstasy. 9.5 milyon ang balor. Oh my God. Muna 9.5 milyon naman. Ecstasy niya. Na-recover sa Bureau of Customs dito sa NAIA. Sa Ninoy Aquino International Airport. Amo-amo man yung pag-aksyon ng liga, dumduman ko ni daw. Amo-amo man yung nagligad nga Hunyo, naglapuwas na ba? Hulyo to sabong. Nagligad nga tuwig 2020, bulan sang Hunyo mga ka-aksyon, may 9 milyon man pesos nga balor sang ecstasy man. Na-recover dito sa may syudad sang Pasay ito ya. Amo nino, nalusot gyapon no. Ikonway di matukiban mga ka-aksyon. Damo na namang kuntani ni sang mga mata nga nagmunudlo. Damo naman pinsar nga naglulupad sa kahawaan. Kag utok ka nagrinambuli. Una sa balita, una sa aksyon. Ang marijuana ecstasy, labi na gid ang shabu. Hindi gyapon piho nga mapunggan nga hindi makasulod diri sa Pilipinas. Ano naglupad sa babaw nga di makita? Kalot-kalot na lang sang ila sa nga tingkoy mga Filipino magamuni si perming sitwasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, las 5:11. Nakita ko ng istorya sa bantog nga linuto o konmenyo sa Pilipinas blang adobo. Nagligad nga Sabado, batian ko na di, hasta kahapon Domingo, tub-tub suwo nga Lunes, isa inis ang ginastoryahan nga balita, ang angot sa linuto nga adobo. Di magkadto ka sa Pilipinas. Damo ko mga dumuloong akong foreigner bla nga ari na dari nagtiner, lawig na. Panang Pilipinas, labi na dari sa Western Visayas. Ginahimo ni nga sa laluan ilistaran o sa mga retirees bla. Mga nagretiro na sa American Navy, US Navy, US Army, diriya sila tiner na ka-aksyon, naga-negosyo. Ang kalabanan nagabakal sang property, ginapatinugan sa mga mountain or beach resorts. Di, nakamuno mo sila nga namit giba ng adobo diri sa Pilipinas. Di, ang DTI mga ka-aksyon nagklaro ya nga ang basic traditional recipe sa adobo pang abroad lang na gina-promote kag hindi kay manduan ang Filipino households, ang mga Filipino nga sundon ang isa ka standard sa pagluto sang sining adobo nga Filipino dish. But silingon kundri sa aton sa Pilipinas, pagusto lang kamoya. Gusto kamoya kung ano yung timpla sa adobong inyo sa dinggaluyag lutoon. Why kaso? Pang-abroad lang niya ang dapat standard of cooking sa Filipino dish adobo. Grabing problema tas COVID-19 nga mga adobo man ilayaman. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Sana no lang nga luto sa adobo, basta may sudan ng mga Filipino. Muna yung importante na hindi maggari nag-uok ang sulok-sulok sang Filipino. Basta ang tiplada sa adobo, hinalabtan hinalabtan pa rin sa gobyerno man. Halos sa mga tao dari sa Pilipinas, kayo ang gaban adobo.
Dari kita mga ka-aksyon sa observation report sa patrol with action na John Diaz nagalibot-libot sa ligid niya mga tariyon. Kamusta hon tabi? Anong lakat sa panahon sa sunod sa Bacolod ban kay na nagulom ko unggo. Aksyon John sa report ng hapon plus kabin. Ang importante, tuwa na ang serye, no? Oh. Nakabawi na kami kagina, isa lang Bugay ba na ang lakat sang hinampa aksyon dyan kay kung mag 3-0 to daw why na data mag game 4 kung mag 3-0 na? Okay, kabulo ka, why na to, ginato nga, kuraw. Ayaw mo na ang ipadaog ang bagsa. Oo, okay, kung dikto ka sa piyak, kada mag free throw si Antikyumpo, kuraw. Ginaisipa ng kalawigon antes tira ang mula. Oo, sekunda sa bakya. Hindi pa sa kano seryoso, ha? Di sa Wibes naman balanta na Okay. Sa Wibes. May posta di Cruz Patango. Kaya kita balanta na kung din isang grupo gini. Kaya do bulubas kong figure ng pani sa dyan ay sa Wibes, no? Alam mo kakson sa dyan din ang mga sitwasyon kaya sige mga palibot sa sunod pero mo gini adlaw mapertig dyan kasako no? Basta maglunis gini adlaw mga kakson expectaron nyo gina so tingin ka pag sinumbali sa mga salakyan subo nga pon ari kami diri sa may Bangga Laurel o kung diri sa may RTC dampi ba nga Bangga Aksyon Mar sa may sa Bangga Kuri diri man sa may Barangay Mansiringan sulad sa Bacolod ang pila sa mga salakyan ari man lapit sa may our Bills of Division Drio pero pinakalaban sa pila sa mga salakyan yung nakadto dito sa may Bangga Kuri bago lang malaki kinag-move na ba maraman tagalakat siguro basta katabok ng mga salakyan sa intersection point buinan naman ang kapila dari sa area sang dalan ng Mansiringan Road mga ka-aksyon for kabugatan trapiko hinay karon ang movement sa mga salakyan mga ka-aksyon moderate to heavy to the heavy di mismo sa area ng Bangga Kuri gani ikaw nagadalay kabisi mo pagbiyahe sa mga hapon kapag ka daring dalan sa may Mansiringan Road Bangga Kuri mga ka-aksyon tagduwagi namang ni ka linyamong korporal mo dito sa Bangga Metal. So kung ikaw dara nakadali ka kadto ka barangay Mansiringan kuluwas sa Metro Bacolod na sidangan nga maayong sang probinsya sa Negros Occidental man ang imo direksyon kahit sa banwas ng Moros sa Condon Salvador Benedicto akong dara nga biso si mo pwede temporary didikto ka na nalulusot sa area sa Bangga Metal kaya kung dikto ka sa Bangga Metal magbabay lapat tong dala, pwede ka ito kami nag-ilot mga ka-aksyon, dasig pa digtong movement sa masalakyan. Kaya di ko nari kasi sa libertad din ka malusot, bira ka sa Takuling Road mga ka-aksyon. Paglabot mo sa intersection to Bangsang Police Station 6, ako advice mo, liko ka na ng pato, o usuyol mo ng Takuling Road, then dire-diretso na lusot ka mga ka-aksyon sa may Alice Road. Then Alice Road, lalabas kilid sa Bacolod Memorial Park, dito na patso, liko ka sa wala, pag liko mo sa wala, Alice Road na going sa may Bangga Metal. Go straight ka lang dire-diretso na maka-aksyon din magliliko, pa kayo masilahin na karoon nga dalan, masudlan mo bra. Pero kung da ka nagadiretso sa mismo, diri sa Alice Road, tabok ka diri sa may Bangga Metal, sini nga po magkabit naman diri nga light to moderate ang sitwasyon. Kontrapiko, nga ito kamalan, doon ka na mo, ginman sa lakyan, galing diri sa may baybayon, padulong pabukid kay Riadra. Like for example, alin sa may Alice, makadaman sa ringan maka-aksyon, pero hindi kaya problema, doon traffic, kay tatlo diri kadala ng parte ni Sir sa mga salakyan, galing diri sa may west going to east direction. Ang magpunta diri from east to west direction, o galing kay ba ni masalakyan, kaya din na experiencean, basta mag-peak hour, kung na rush hour na gani, kung diri sir mo malamay sa Bangga Kuri, kinamutot, gid mong, kaya ibang dito na naglusot sa may Bangga Metal. Namin sila dara kay Tiara, man ang traffic enforcers na ton, may mga traffic lights, pinag-function kung nagagana sa gyapon. Dari kung sistema sa traffic auto pagambalan, maintain niya sang mga otoridad na ton sinadra kag nasig na nila magkalokar kung ginamon-gumon gid man ang sitwasyon sa traffic mga ka-aksyon. Kaya kung usulit mo mga kabugusan ng circumferential road dahil hindi sa area sa Bangga Metal going diri sa remiso sa Bangga Kuri sa nga po nakabit diri moderate to heavy sitwasyon sa trafiko isa diri na ito nakitaan karamo sa masalakyan gini ka cross bala ko nagalagulpi lang liko sa intersection point intersection point sa area nga may mga bangga diri along area sa barangay Takuling pero kung adto ka naman norte nga kahit sa sunod paglabot mo sa Las Palmas diri nga bangga expectaron mo man medyo mabulubugat nga traffic sa nga po maka-aksyon approaching ka dito sa Burgos Circumferential Road sa pinaka-monitoring sa ato nga otoridad diri mismo sa area sa Burgos Circumferential Road karon nga po makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation
Ang mga utility, kay mambal mo gid ba lang systematize ang traffic system nga ginasunod rin mismo sa area sang Burgos Circumferential Road. Bawag nga hindi ka na pinagusto U-turn. Maka-U-turn ka ko layo pa sa imo likuan Kaya kung nagamo sining sitwasyon, ang patimaan sini nga may sistema gidra ang trapiko. So bisan ka mo sa masalakyan, kung nasunod lang ang traffic lights, ang mga directives sila dira sa mga traffic enforcer, hindi kayo magtugas ang tuman kabukat nga trapiko maka-aksyon sining hapon. So paano malala, no? Ang pinakaulit ng sitwasyon sa palibot ng syudad na minamis ang Chimpok, Mar, mabulubog ng panahon kay nabis ang hapon, doon nagturo-trip ko nag-ulan. Subong nga hapon niya, bugnaw panyampo, tinawang kalangitan, doon lagi dalom garagatipon, subong man nga hapon, hopefully magtayo ni tubtob man sa kagabihon. Mga ka-aksyon, muna pinag sitwasyon sa palibot ng syudad sang Bacolod sining nga hapon. Sa tuturan ni mga ka-aksyon, basta mo sining panyampo, it's coffee time mga ka-aksyon. Pero kung siyang Dr. Alfred sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ang iningabahin dalaman sa aton sa Abang seri. Cellphone plan. Sa live stream, Ms. Maralda Dolido, good afternoon. Aksyon Marlon watching from Hong Kong. Alex Fuentes, ngayong hapon si mo. Okay, thank you Alex Fuentes. Listening and watching. Si Alex Montes, rock on. Athia Kim Iriman, good afternoon Aksyon Marlon. Thank you. Marlon, greet lang. Vanessa Mayo, Doc Mata Mayo, sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tagub. Si Jenke Dialagdon, Ferris, Arizona, kaga sa Familia Dialagdon. Rafuel sa Bandadong DSB. Okay. Upon sa puwersa sa ARB community. Milail Oligo, Araman Gabaritornes sa mga tanion. Okay. Araman si Noel Amar. Big Boss Bea Jonathan. Okay. Saka gina si Toto Bea sa station. Okay. Genovea si Sir Araman. Thea Kim Meriman. Ma'am Lily King. Maraming salamat. Papang Joe, Mamang Lolita, pod sila ni Ma'am Jean Dali kag Ma'am Jane Dialagdon. Sa barangay Pantaron na DSB. Ray Baryoga, mayang hapon. Okay, patamyo sir sa family Marcelo sa barangay Kudkud. San Carlos City kag Familia Favorada, Tindio sa barangay Kansalungon, Isabela. Madabog ig salamat. Si Noami Jimenez, maayong hapon. Ambalya pati pa ang adobo. Okay. Namit pa ang uga, hambal ni Noami Jimenez. Tani ang face mask kaga face shield, himuon na lang tagpiso, hindi kay mga adobo amo ila. Oh, mareklamo mga negosyante na. Damo ba kuno stocks? Okay. Tomas Bronyula. Good afternoon, Aksyon Marlon. Okay, thank you. Si Franklin Tiloheo. Thank you, salamat. Yvonne Boyser, good afternoon. Aksyon Marlon, Dan Sharing. Salamat Yvonne. Alas 5:24. Thank you. Ano ba naman tong ubo na to?
Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Aksyon Reports Afternoon Edition. Life extension na vitamin D3 sang
Aksyon! Report sa Bacolod City Hall, may arasang mobile vaccination na bus, COVID-19. Ang surat sa Bacolod, plano palang backloan sa alkalde. Aksyon! Radyo City Hall Report! May mga proseso nga dapat sundon. Detalye sa nga balita sa report ni Aksyon Art. Ay hupan Aksyon Art, mayang hapon, please come Alas 5:30, balikan ta ang signal dugay-dugay ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Hall nga balita. Aran sa Aksyon Art, okay. Check ta sa liwat. Aksyon, okay. Sige, Aksyon Art, tara ka na. Hello? Okay. Tara na. Yes. Okay, may hapon Aksyon na Marlon, sa aton sila nga mag-aksyon. Ang siyudad sa Bacolod, hindi lang subong ang vaccination center. Ang ginatinguan nga ma-plastaro kung ma-asikaso. Bilang preparasyon, kay on July 16, gina-expect na mag-abot ang first delivery sa AstraZeneca vaccine na gin-order sa city. In fact, ang ginatinguan karon sa city, sunod rin kay vaccination center chairman nga si Councilor Renisito Rivero, na-consider nga all set na kinanglanon nga mga medical workers nga mo na mag-duty nga mag-uyat ati sa pagpabigayon sa nga pag-roll out sa vaccine. Naging konfirmar man sa nga konsihal na magluwas sa mga vaccination center. Isa man karon na ginatinguan sa alkalde Aksyon Marlon nga matimprano kung makompleto ang proseso ining vaccination bus o kung mobile vaccination bus nga plano baklon sa city. Nga mo ni sila ang sakyan sa pilang mga medical workers na magalibot sa mga senior citizen, may mga comorbidities na may kabudlayan sa pagpadulong sa mga vaccination center. Kaya hindi mo Aksyon Marlon nga bisan priority mong senior citizen kag ang pila ka mga may comorbidities, pero kung ang senior citizen bedridden na kung budlay ng pag-iho, hindi na daya magkadto dito sa mga mall kag bisan pa sa mga vaccination centers sa mga mall. Kaya mo nang siling may Councilor Novero na ginatinguan karon sa city, hopefully di ini mahinyagaw, no? Ang bus ko mo may mga proseso nga ginasunod. Basi ko medyo madugayan pa, pero ang vaccination center mo na nisubong ang priority nila. Yari si Councilor Renisito Novero. Kahapon, nagpaliopot kami ni Mayor Bing, Dr. Surongon, naging ibang team. Preparado kita gihapon. All our vaccination centers are ready and being ready, including sang tatlo natin kamos, ang SM, Robinsons, kag Ayala. Including katong mga gyms sa kabarangayan, kag mga eskwelahan na na-identify na nato nagbigat, kag nagamit na galing nato ng iba. All set naman. May ara kita yung hired personnel na dugang pagkita gani ng doctors. Dugang pagkitsingin gani, may mobile bus pa kita. Again, order pagkit ni Mayor Bing, for the city. Mobile niya, malipot ni siya sa Bacolod. I think we have duha o tatlo. Malibot ni siya sa Bacolod. Okay. Kasi kung may mga dapat i-bakunahan, mga senior citizens, na hindi makagawa, makakadto, o may mga comorbidities, malabot sila. Muna ang programa ni Mayor Bing na gusto niya Sir Marlon, ang parayag ni Councilor Renisito Novero. So at least kung ma-activate ni 2 o 3 buses, at least mga barangay nga may schedule na may mga comorbidities sa senior citizen, at least kung hindi sila makagawa kung magkado sa mga vaccination center sa barangay kasi mga mall, may araya sa nga magkado direkta sa ilapuluyan agud nga mapatigayon ang pagbakuna sa COVID-19 vaccine. Sa naibalawan nga siling ni City Ademang, July 16, gina-expect ang first delivery galing Wai pasudong may baruan kung anong kadamo nga vials ang first delivery nga mag-aabot. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo, Aksyon nagtayo. Puno na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Ang AstraZeneca mag-aksyon kung maduduman nyo sang way pa gwa ang balita nga ang gobyerno nasyonal may araman sa ipadala nga share, no? Donasyon sa mga local government units na COVID-19 vaccines. Ang pagpati ito sa mga local government units mag-aksyon nga sila ya ang magasto, silang mabakal. Amo to nga damo to mga ka-aksyon, mga LGUs sa bugos sa Pilipinas. Nagalog ka rin nagpaing dia sang milyones pesos dito sa area sang National Capital Region. Doon duman ito kadalagko sa mga pundo na ginapain nila ito mga ka-aksyon. Dari sa Bacolod, mayaraman. Sa Negros Occidental, mayaraman. AstraZeneca nga sahi sang COVID-19 vaccine. Ang mga ka-aksyon nga dalawigan pa antes nga ma-deliver sang company mga ka-aksyon ng AstraZeneca. Hote sa Negros Occidental, ang schedule Hulyo 15 man sa babot ng Webes. Ang gin-purchase sang provincial government, mga 100,000 doses. No? 100,000 ka doses sang AstraZeneca, pero una nga ipadala 3,500 doses lang ka jutay mga ka-aksyon. Alang-alang mga tubawion sa provincial government ang ila sa rin ginabagamit na gastong kwarta. Kaya ito na to, may mga permahanay na tabo na. Ulat na lang ang ato sa probinsya di kung saan ang sunod naman nga delivery. Malabot ka na doon kung maubos gini ang 100,000 ka doses sa AstraZeneca. Kaya man di malang yan Negros Occidental Bacolod ang narawagan nga atagan sang damo nga bakuna para nga damo man ang mabakunahan. Alas 5:36 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa bahin sang Kapitolyo Provincial, hindi ma-implement sa natawag nga QR codes para nga ba siguro gid nga authentic bla hindi peke. Ini nga ginapresentar sa mga fully vaccinated individuals ang taga Negros Occidental kag mga nagasululod diri mga ka-aksyon sa probinsya. Mayara sa natawag QR codes. Ang QR is quick response na sa codes mga ka-aksyon. Parang sure gid lang nga hindi peke ang ginapresent nga vaccination card sa mga nagasululod diri sa Negros Occidental nga mga fully vaccinated. Ang mayara niya sa recommendation ang national nga IATF, ang fully vaccinated people o fully vaccinated individuals. Mayara na sila sa nakuha nga vaccination card. Tikon card malang ang i-present nila hapos pikion. Pero kung ipaagi mga ka-aksyon sa QR codes, mabulubudlay guro. Kaya mo na nga mag-issue sang QR coded IDs. Ang provincial government sa mga fully vaccinated individuals, una gid nga isuhan mga ka-aksyon si Governor Bonglacson, fully vaccinated na disa. Ang isuhan pa gid mga provincial board members nga mga fully vaccinated, ka mga empleyado sang Kapitolyo nga nabakunahan, nagpabakuna bla. Tundok matusang barangay Kapitolyo, mass vaccination sa Tuxbanda. Isuhan na sila sang QR coded ID. Kag sunod ang mga banwa kag syudad. Pangayoon pa sang provincial government ang listahan sang kada banwa sang kag syudad sa mga fully vaccinated. Kag sa mga nagpabangkot, diin nila pwede makuha ang ilang sa ID, QR coded ID, ara mismo sa inyo sa nga LGU. Ulat-ulat lang kamo, kaya ginaproseso para mga ka-aksyon. Hindi na kailangan nga magkanto kamo diri sa Bacolod, diri sa may Kapitol, para magkuha. Ang inyo sa nga banwa o konsyudad, amo na mga ka-aksyon ang mapatigayon. Kaya importante, man nga magbiyahe kamo sa ibang nga mga probinsya, kaya ginakinahanglan man ang mga ka-aksyon, asang sakwaan pa kamo swab test. Negative RT-PCR test nga result. Pero mayara gyapon LGU, na bisan fully vaccinated ka na, mayara ka na QR coded ID, may vaccination card ka na, gina-require gihapon nga mag-present sang negative RT-PCR result, kay ginatagaan man sang prerogative sang gobyerno nasyonal ang LGU
Sa pag-implementar, sinitid diri sa Negros Occidental, sa fully vaccinated ka na, may vaccination card ka, sulod ka na di mga ka-aksyon na, gamit na ang QR coded ID. No need na mag-present ikaw sa negative RT-PCR test nga resulta. Sa Negros Occidental, why di labot ang sunod sa Bacolod. Okay, alas 5:40 na. Aksyon Radio Philippines Standard Time Evergreen Herbal Capsule. Sa aton man sa nga pagpanumalik. Okay, balikan taman ang kaboritor sa aton sa nga live stream. Babaw diwa. Sa babaw. Erwin Bailon. Good PM Aksyon Marlon. Greetings kay Bro Homer Kahipo. Gapamatigid sa Subong Tiway. Araman si Eric Rojo Asiado, mayong hapon ang Marlon. Monitor ko dari sa Quezon City Metro Manila, Liyaw Tamyaw, mga taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos Morsia. Salamat. Si Angela Gayondato Castillo, good afternoon Aksyon Marlon, listening. Okay, thank you. Ronald Vicera, Aksyon Marlon, monitor lang ko din sa may San Agustin, Romblon. Greet lang ko na asawa ko nga si Joliet sa East Home 3. Salamat. Okay. Si Christine Menyez Villalobos, Aksyon Marlon, mayong hapon. Ari kami din sa may barangay Pandanon, DSB. Ricky Domingo, Aksyon Marlon, mayong hapon, watching live. Talisay, Patamyaw ko lang, Family Domingo. And Seva sa barangay Manghanoy, La Castellana, thank you. Thank you. All right. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for broadcast engineering, and the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon.
DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang... Ang oras ginadulong sa inyo ang scan. Kape. The Philippine Standard Time.
Tapos ang ato sa nga mga ka-aksyon nga mga taxi drivers, kabalo kita nga damo sa nga monitor sa nga mga taxi drivers naton. Amo ning oras tuman din sila kasako kay morning oras nga damo sa nga pasahero. Halong-halong lagi sa pagbiyahe ha. Sa ato sa nga mga taxi drivers. Balikantang patrol na tipon nga report ni Aksyon John Diaz. Aksyon John sa balik nga report please Kamin. Frustrated o kondismayado, ini aksyon marang reaksyon sa power watch sa ilang ginadigar pila na kasunod-sunod ng mga power interruption nga naglugtad rin sa sulad sa Bacolod, of course tugaman sa Central Negros Electric Cooperative. Pero diri kita instanso sa power watch ini isa ka butang nga dapat gid nga hatagan sa igtalupangod ng Sineco agud nga ipatag nila sa konsumidor, member consumers sa Central Negros Electric Cooperative kung ano mga rason sa likod sining asod-asod na power interruption action march. So, diri kay Sancho, hindi lamang ini makaguba sa mga materyales sa sulod sa kapulian, ini makaguba man sa palangabuyan sa mga residente o konsumidor nga nagkikinanglan sa kuryente action march. Sa pagdiri kabutagin punto ni Sancho nga dapat man hatagan kinila sang tiyempo nga ipatag sa publiko ano ang mahimo ang implikasyon o kung resulta sini. Kaganuluyag nila nga makuha nga opinion o kunabing kasi pati sa publiko bangod sa siniman mismo nga mga kaso. According to kay Sancho, isa ini ka ginatawag niya inefficiency sa pagpalakad o kung pagdumala abi sa Central Negros Electric Cooperative Action Mar. Dugang ito diri nga sa subong may ara naging man sila kaso gin file pato ko Central Negros Electric Cooperative pero hindi na siya magkatagsan dugang komento may angot sila pero iyalan di luyag kung tani no nga iayo sa Sineco nga hatagan gid sa nagakaigo nga tion agud mahangpan gid sang konsumidor para bala nga hindi man sila na matamaan sa reklamo o kunabi sa pagmalagpot sa ilang mga concerns may angot sining asod-asod nga power interruption action man. Gari si Mr. Winnie Santos ng Power Watch sa interview. Of course, no? Kay sort of sa mga ating hindi pagitya familiar sa power industry. Ang ilan na siya pag-intindi na daw pinapundisyon na, no? May power interaction, kay may brownout, ano naman, masaka naman ang presyo sa electricity, no? Ilan ko kaintindi. But you know, of course, it is a manifestation of inefficiency on the part of Sineco who are failing to improve its services and lower its prices of electric rate. No? So, dapat ipagdamot siyang Sineco, no? Particularly at this point in time na kadamo siyang complaint. Kaya wala po sila dinagin pasaka bigyan na kaso sa niya ang power watch. But I could not comment on the merits of the case, no? So it is proceeding as well for the power watch. All looking forward that disadvantages of Sineco to the consumer should have been better, no? And efficient so that may equal magkani, may satisfaction ng konsumo man ng konsumidor dahil na ginabayran na puwente. Action man ba yan si Mr. Winnie Santos ang power watch? Wala na ayo yang dapat yatagid ang satisfaction sa bayan sa mga konsumidor ang yatagin nila mismo sa Central Negros Electric Cooperative. Kaya gusto man diri mabalaan ni Sir Winnie Sancho kung ano gid subong ang kayuntangan sang electric supply kag ang lakat abi sang balayran sa mga konsumidor no sa Central Negros Electric Cooperative Aksyon Marlon. Sa totonan mga ka-aksyon subong panahon ng COVID-19 baratian nato sa gyapon ginakabalakan papakuro ng resistance
Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon John. May ginapaabot kitang dugang naman nga supply sa bakuna kontra COVID-19. Iniya lain naman ng brand mga Aksyon, lain naman nga sahi ni sang bakuna. Sa Julio 19, may 3.2 million doses sang Johnson and Johnson. J&J vaccine. Alin ini mga ka-aksyon sa gobyerno, donasyon sang gobyerno sang pungso ng Estados Unidos, sang United States, agi sa Global Aid nga COVAX facility. Para ini sa mga senior citizen diri sa pungsod sang Pilipinas kag mayara sang comorbidities. No, ang bintaha sining Johnson and Johnson mga ka-aksyon nga COVID-19 vaccine. Single dose lang ni siyabot silingon kaysa ka lang nga turukan. Hindi pareho sa Sinovac, AstraZeneca, sa Pfizer nga tagduwa gid ka injection, di ba? Ang J&J isa lang ya ka turok. Hindi ka na magulat sang second dose. Ababangkod na rin mag-aksyon ano ang reaksyon o galing sa lawas ang tao kay kumo single dose lang siya. Wala tonta niya. Ang makapathag sa niya mag-aksyon health expert lang. Ang mga eksperto pang ikayong lawas. Yang iban namuning siling ko nung wayda bakuna kontra COVID-19 ta isa lang ka injection hindi nga mahulat pag kami bla hindi na kami maghulat may ara galing ka man mo ng J&J Johnson & Johnson sa July 19 pa maabot na rin sa Pilipinas pero ang target sang gobyerno sa Pilipinas nga injeksyonan sa turukan sa ang mga senior citizen ti siguro mo ni ang mga ara sa malayo-layo nga lugar bla hindi nakatangkol maglakat prote amo pa rin sila ang delikado sa virus. 3.5 million jutay pa na no kung populasyon sa Pilipinas ang paghahambalan. Wala ton tiri mag-aksyon. Ang pasalamatan tara mga nagapadala diri sa nga mga nasyon, mga pungsod bilang donasyon, di niya kinalan nga magbayad pa kita. Kadako na sa utang sa Pilipinas. Isa sa katubangon lokdohon nga problema sa masunod nga presidente. Amo nagadako nga utang sa pungsod Pilipinas. Di ba so bara 3 trillion pesos ang utang sa Pilipinas? Amo nang isa sa katubangon sa masunod nga presidente o galing bisan sino nagapungko presidente sa Pilipinas daw ay gisa nakasolbar nga mo na nga saya isang problema sa pungsod Saka gadako lang agadako. .557 Aksyon Radio Philippines Standard Time magasunod na Aksyon Balita Evening Edition sa mga balita dalon ni Aksyon Editaboso Aksyon Reports Afternoon Edition magabalik buwas. Ako naman Aksyon Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon!